Oh, aphrangsi abangke la nanglitum pherangke atum aphan akero pilo. Pini nelitum ladak pherangke amei kangni nangkok alamthe abang lapulo. Nelitum non hetjong MP election ahut nelitum Bithung pen pusitame along pen along a-PS mate long nerkep a-PS abangke nelitum APHLC atum haiponlo. Laso aphuthaksi nelitum pini kehai Bithung angkang arlo PS nerkep along kachopahaipon a-PS atum aphan nelitum akero kepiji pu aphansi nelitum labangso pherangke amei abangke ingniponlo. Lasi neli a-PS aphansi choro paphrangpo, la Bithung angkang arlo la nerkep, PS nerkep kachopahai a-PS atum aphansi neli choroponpo. Lasi kechengsi neli akero pipon ingtung lake Dongkamukam High School Right Wing. Ladak abangke BJP longlo 291, lapen APHLC longlo 441. Lasi ladak abangke nelitum APHLC si haipondetlo. Lapen adunthu dothulang Dongkamukam LP School. Ladak abangke BJP atum nanglongdunlo 389, lapen nelitum APHLC longlo 506, mate 506. Lapen adunthu dothulang Thong Nokbe LP School, mate Chongkanlo. Alanglitum adim lake BJP atum longlo 265, lapen nelitum APHLC longlo 281. Lapen dothulang Vomuatar. Vomuatar Right Wing lake BJP atum longlo 187, lapen nelitum APHLC atum longlo 224. Lapen dothulang Vomuatar Left Wing. Alanglitum ke right wing, left wing ta haidet, lasi left wing abangke BJP atum longlo 176, lapen APHLC longlo 326. Lapen dothulang Kolonga High School Left Wing. BJP atum longlo 289, lapen APHLC longlo 402, mate 402. Lapen dothulang kejutsi lake Kothipi LP School Right Wing. Ladak ke BJP atum longlo 246, lapen APHLC longlo 407, mate 407. Right. Lasi nelitum Bithung angkang arlo PS nerkep kachopahaidun a-PS abangke lahenlo. Lapen along kaprek kaprek a-PS mate Bithung angkang arlo a-PS pusitame nelitum haidundedet pusitame masapsap ajoinesi nelitum haidunde chotlo. Konane ingkoi, konane thomkep, lason kacheprek lasonsi dochotlo. Lasi nelitum non kevangji MLA election pen chenglok MAC an abangke nelitum kadokave ta kachopahai lapji aphan abangke nelitum bor-iponthu pame kapo mate nelitum haipon thorpo pusi nelitum ningthe pamelo. Lalo, lasi kadokave la PS nerkep a-PS along keklem abangphu mate a-president secretary atum aphan pusitame alanglitum aphan akero piparpiklo. Athe alanglitum nelitum Bithung angkang arlo ke ko-an lone keklem kedam katora mate keklem kedam kasiksak lake kadokave ta chinihurlo. Lapu-an angbong pen pusitame alanglitum la PS nerkep along kachopahaidun thek mate PS nerkep along keklem kedam a-president secretary pen chenglok a-members kadokave kedo-an atum aphan pusitame akero piparpiklo. Lapen akaprek kaprek a-PS along pusitame alanglitum ta masapsap pen ajoinesi alanglitum ta un-unde chotlo. Lasi alanglitum ta lapu-an a-vote kachopalongdun thek apot alanglitum ta akero piparpiklo. Lapen laso adim along neli isi alam jokpon ingtung, Bithung angkang arlo lang inut Rongpi Sangho. Alangli election aphrang kaningje alam. Bithung angkang arlo pen jongsi pak 100 a-vote jongsi longlok pulote nelitum party a-president mate akehai Sir J I Kathar alangliphan APHLC party aphan kejapon mesenlo. Lapen alangli thekser pu neli pen sitame hokponpo pusi alangli Rongpi Sangho ningje. Lasi non abangke Bithung angkangpi pen pak 100 kalilo, nelitum Bithung angkangpi pen ke alanglitum ko-an ma vote kelong pen ke nelitum ta achitim si si nelitum ta long unloklo. Lasi ko-an ma nelitum APHLC a-vote kelongdun ke alangli ta chinipo. Lasi alangli ta pini pen abangke la akehai sir J I Kathar mate nelitum APHLC party president aphan la kalili kalanglang karbok tap abangke alangli ta pini pen abangke ingtonkok nangpo. Athe alangli methang masi chipulo, jongsi pak 100 abat longlok pulote nelitum a-party president akehai sir J I Kathar aphan nang party aphan kejapon mesenlo mate alangli thekser pu hokpo pusi alangli pulo, lasi alangli hok nangkokpo. Lasi,